Уӕ хорз, эфиры хабӕрттӕ, студийы Къутӕрты Айдӕмӕ абон нӕ равдысты. Цӕмӕй нӕ горӕты цӕрджытӕ, туристтӕ, чи нӕм ӕрбацӕуы, зоной, цы диссаджы стыр артисттӕ нӕм куыста, уый тыххӕй. Кады нысанимӕ Ирон театры къулыл фӕзынд аивады зындгонд архайджыты къамтимӕ баннертӕ. Ахӕм хъӕппӕрис кӕмӕ разынд, чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. Цӕгат Ирыстоны фӕзынд уӕрыччыты ног мыггаг. Сӕ парахат кӕныныл кусынц паддзахадон хӕххон аграрон университеты студенттӕ дӕр. Архайынц хъӕууон хӕдзарадон куыстуӕтты, бӕстондӕр зонгӕ кӕнынц сӕ фидӕны дӕсныйӕдтимӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕм кӕддӕриддӕр цӕттӕ горӕтгӕрон районы ацыдысты барадхъахъхъӕнӕн органты егъау ахуыртӕ. Цавӕр ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ архайдтой специалисттӕ ӕмӕ сӕ хӕстӕ куыд сӕххӕст кодтой? Мӕздӕджы районӕй скъоладзаутӕн Сергей Меняйло радта Федерацийы Советы майдантӕ хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй. Золойты Анжеликӕ ӕмӕ Къубалты Камилла сты Веселовскойы скъолайы кадетон кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Фервӕзын кодтой фондзаздзыд лӕппуйы, бауадзыг сывӕллӕтты бӕрӕгбоны рӕстӕг. Чызджытӕ йын йӕ улӕфӕнтӕй ӕцӕгӕлон предмет систой ӕмӕ йӕ радтой хистӕрты къухтӕм. Фембӕлды ма архайдтой Федерацийы Советы сенатортӕ Цӕгат Ирыстонӕй Мамсыраты Таймураз ӕмӕ Виталий Назаренко. Скъоладзауты схорзӕхджын кӕныны фӕдыл курдиат балӕвӕрдтой ӕппӕтуӕрӕсеон граждайнаг-патриотон проект «Дети-герои» фӕлгӕты. Регионы разамонӕг сын загъта, ахӕм хъуыддӕгтӕ фӕзминаг кӕй сты. Анжеликӕ ӕмӕ Камила фыццаг ӕххуыс кӕнын базыдтой кадетон кълӕсты ахуыр кӕнгӕйӕ. Хъӕбатырдзинад равдисыны майданмӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 230 сывӕллоны фӕдыл, уыдонӕй ӕртӕ нӕ республикӕйӕ. Джиоты Чермены та схорзӕхджын кодтой Федерацийы Советы кадджын мадзалы, денджызы цӕф чызджы кӕй фервӕзын кодта, уый тыххӕй. Была пенная вечеринка, и мы всей компанией начали дурачиться, бегать. И когда мы начали бегать, Анжелика столкнулась об что-то и говорит мне: поднимите, пожалуйста. Мы начинаем поднимать, что это. Оказывается, лет 5 мальчик, который лежит без сознания, не дышит. После этого мы с ней начали вспоминать, что мы делали на уроках медицины, начали в голове прокручивать, действовать. И изначально мы осмотрели его, потом приступили к сердечно-легочной реанимации. Изначально ребенок был без сознания, потом он пришел в себя, и мы отдали его родителям, которые искали, бегали его. Было приятно. Ну, не ожидали, что еще раз будут награждать. Сӕ цард цы театрӕн снывонд кодтой, уырдыгӕй Дзӕуджыхъӕумӕ фӕлгӕсынц. Тӕбӕхсӕуты Бало, Хуыгаты Геор ӕмӕ Уататы Бибойы баннертӕ бакодтой Ирон театры къулыл. Кӕмӕ разынд ахӕм хъӕппӕрис ӕмӕ йӕ чи сӕххӕст кодта, ме мкусджытӕ йӕ базыдтой ӕмӕ сӕм байхъусӕм. Тӕбӕхсӕуты Бало, Хуыгаты Геор, Уататы Бибо, Ирон театр ӕмӕ кинойы мэтртӕ. Ныр сӕ сурӕттӕ горӕты цӕрджыты ӕмӕ уазджыты зӕрдӕтӕ рухс кӕндзысты, сфидауын кодтой Ирон театры разуынд. Надо, чтобы юбилейную, юбилейную дату мы все понимали, что мы все вместе, что нету, нету прошлого, забытого прошлого нету. Все рядом, все здесь, и они также наблюдают за нашими репетициями, видят наши успехи и провалы, радуются и огорчаются. И тем самым это такой, такой очень теплый ход для празднования, будущего празднования нашего юбилея. Фӕзминаг хъӕппӕрис зындгонд хирург Кудзаты Хъазбегмӕ разынд. Проект сӕххӕст кӕныныл ацыд ӕртӕ къуырийы. Культурӕйы министрад ӕмӕ театры разамынд ацы хъуыдыимӕ куыддӕр сразы сты, афтӕ йӕ сӕххӕст кӕнынмӕ бавнӕлдтой. Цасдӕр рӕстӕг мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди нӕ театры уӕлейы афтид къул кӕй у, уый тыххӕй мӕм ахӕм хъуыды рцыди, цӕмӕй дзы уой нӕ артисттӕ къамтӕ, сӕнӕфтӕ, цӕмӕй нӕ горӕты цӕрджытӕ, туристтӕ, чи нӕм ӕрбацӕуы, зоной, цы диссаджы стыр артисттӕ нӕм куыста, уый тыххӕй. Стӕй ма мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй бирӕ туристтӕ нӕм ӕрбацӕуы нӕ Ирыстонмӕ, нӕ горӕтмӕ, ӕмӕ цӕмӕй экскурситӕн сын чи амоны, экскурсоводтӕ зоной, чи сты уыцы артисттӕ ӕмӕ сӕ нӕ туристтӕн куыд зонын кӕной, уый. Портреттӕ гыццыл не сты, сӕ бакӕнын дӕр ӕнцон нӕу, сӕрмагонд техникӕ батӕрӕн дӕр нӕ уыд театры кӕртмӕ. Уый тыххӕй баннертӕ ауындзынмӕ бавнӕлдтой промышленнон альпинисттӕ. Для нас, наверное, уже это как обыденные каждодневные дела. Для нас несложно, но для простого обывателя достаточно сложно, потому что многие люди боятся высоты и тяжело как бы ну, физическую подготовку иметь тоже надо соответственную, чтобы добраться до крыши, подняться, поднять. Они нелегкие эти сами по себе баннера. Ацы цау баст у Ирон театры нӕуӕдз азы юбилеимӕ. Портреттӕ ивдзысты алы ӕртӕмӕй дӕр. Баннертыл уыдзӕн театры сценӕйыл абон чи хъазы, уыцы актерты къамтӕ дӕр. Дзӕзойты Фатимӕ, Лейсан Диардица, Алена Чепкова, Гаджиты Георгий, Кокойты Элита. Ирыстоны хабӕрттӕ. Фидӕны дӕсныйад бӕстондӕр базонын Паддзахадон хӕххон аграрон университеты студенттӕм фӕзынд эксперименталон фермӕйы ахуыр кӕныны фадат. Иртасынц лыстӕгвосы ног мыггӕгтӕ парахат кӕныны хъуыддаг. Уыимӕ, уӕрыччытӕ сӕхи нӕ регионы климаты уавӕрты куыд дарынц, уый бӕрӕг кӕнынц. Ветеринарон факультеты фӕсивӕдимӕ фембӕлдысты не сфӕлдыстадон къорды кусджытӕ. Это как дети мои. Они тебя ждут, они только слышат ваш голос мой, начинают вот бегать, хотят кушать. Уже знают. Мама пришла, молока принесла. Цуккиты Заремӕйы хъӕлӕс уӕрыччытӕ хорз зонынц, алкӕцы дӕр йе рбацыдмӕ фенхъӕлмӕ кӕсы. Йӕ куыст ӕгӕрон уарзтӕй чи уарзы, ахӕм адӕймаг. Афтӕ дзурынц Заремӕйы йе мкусджытӕ. Уый та уымӕн ӕмӕ ӕмбары, ацы хъуыддаг хуымӕтӕг кӕй нӕу. Паддзахадон хӕххон аграрон университетӕн снывонд кодта йӕ царды фылдӕр хай. Университет каст куы фӕци, уӕд дзы кусын райдыдта. Они на перегонки, кто первей. Почему мы проводим подкормку? Вот их мама родила четверых. Два соска. Конечно, молока не хватает. Ӕхсӕз азы Цукиты Заремӕ разамынд дӕтты ахуырадон ветеринарон фермӕйӕн. Арӕх аразы эксперименттӕ ӕмӕ ууыл ахуыр кӕны студентты дӕр. Афтӕ ӕрӕджы сфӕнд кодта ног иртӕст саразын. Баиу кодтой фысы дыууӕ мыггаджы, Дорпер ӕмӕ Романовский кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Ныридӕгӕн афтӕмӕй сбирӕ сты. Скодтой лыстӕгвосы, 97 сӕрӕй фылдӕр. Мӕймӕ йӕ уӕз свӕййы 32 килограммы онг. Ныридӕгӕн специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц уӕрыччытӕ нӕ климатӕн куыд фӕразынц, уый. Уыимӕ сын инфекцион низтӕй цас тӕссаг у. Австралиаг Дорпер хицӕн кӕны йӕ дзидзайӕ, Романовская та хорз у мыггаг парахат кӕнынӕн. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ сбӕрӕг кӕндзысты, цас пайда у нӕ республикӕйы ахӕм мыггаг рӕзын кӕнын. Эксперимент хорз у бынӕттон амалхъом адӕмӕн дӕр. Фермӕ та ӕххуыс у студенттӕн сӕ ахуыры рӕстӕг. Ам сӕ зонындзинӕдтӕ хъӕздыгдӕр кӕнынц практикӕйы хуызы. Процесс нравится, они все очень милые, кормить их тоже нравится. Мы тут бываем довольно часто, мы их и кормим, мы их э, Обрабатываем от глистов, обрабатываем, также проходят обработки, вакцинации у нас проходят часто. Вот совершенно недавно мы молоднякам, соответственно, всем молоденьким ставили бирки на ушки. То есть бирка говорит о том, что животные обработаны от глистов и вакцинированы. Фидӕны ам фӕнд кӕнынц парахат кӕнын ӕндӕр хӕдзарадон фосы мыггаг. Факультеты декан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уыцы хъуыддагӕн чысыл хӕрдзтӕ нӕ хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ фарстайыл кусынц лыстӕггай. Хотелось бы поблагодарить руководство вуза в лице ректора Олега Казбековича Гогаева, который всесторонне поддерживает наши начинания и кормами помогает нам, и препаратами. Ну и мы как бы в свою очередь работаем над этим вопросом. Целью дальнейшей как бы нашей работы все-таки является ветеринарная составляющая. Насколько вот новые помеси мы хотим попробовать и в первом поколении, и во втором, и в четвертом поколении проверить, насколько они будут более устойчивы к различным, так сказать, заболеваниям. Парахат кӕндзысты ӕндӕр мыггаг дӕр, зӕгъӕм, лакон кӕй хонынц, ахӕм. Сырӕзынц 7-10 мӕймӕ. Специалисттӕ фӕнд кӕнынц раиртасын, уыдон та сӕхи куыд дардзысты нӕ регионы климаты уавӕрты. Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Мелыккаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдисы байгом равдыст Ирыстоны аивад. Снысан ӕй кодтой дыууӕ цауӕн. Нывгӕнджыты цӕдисы 85 азы ӕмӕ равдыстыты залы фӕндзай азы бонмӕ. Экспозицийы ис куыд зындгонд нывгӕнджыты, афтӕ ӕрыгон курдиӕтты 200 куыстӕй фылдӕр. Уыимӕ алыхуызон жанрты: нывкӕнынад, графикӕ, скульптурӕ ӕмӕ декоративон уӕлӕмхасӕн аивад. Бацӕттӕ сӕ кодтой фӕстаг фондз азмӕ. Аивадуарзджытӕн сӕ бон аргъ скӕнын уыдзӕн куыд классикон куыстӕн, афтӕ нырыккон фӕзилӕнтимӕ сфӕлдыстадӕн дӕр. Мадзалы фӕлгӕты хорзӕхгонд ӕрцӕудзысты республикӕйы нывкӕнынады аивадмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыцы нывгӕнджытӕ. Равдысты залӕй уӕлдай куыстытӕ фенӕн ис Национ музейы дӕр. Мадзал тынг ахсджиаг у нӕ республикӕйӕн дӕр, нӕ ирон адӕмӕн, нӕ Уӕрӕсейӕн дӕр ӕмӕ йӕ кӕнӕм алы фондз азы дӕр. Ацы равдысты мах равдыстам фӕстаг фондз азы нӕ нывгӕнджытӕ цы саккаг кодтой, уыцы нывтӕ. Ӕмӕ ма ноджыдӕр сарӕзтам иттӕг хорз альбом, кӕцы бахаудтой нӕ нывгӕнджыты фӕстаг азы сгуыхт нывтӕ. Азӕй-азмӕ уыцы альбом фӕтӕндӕр, бӕззындӕр кӕны, рӕсугъддӕр, ноджы фылдӕр нывгӕнджытӕ дзы равдисынц сӕ цӕсгом ӕмӕ уый у стыр ахъаздзинад ӕмӕ нӕ зӕрдӕтӕ райы уыцы хабарӕй. Октябрьскӕйы аивӕдты скъола бӕрӕг кӕны ӕнусы ӕмбисы юбилей. Сӕрмагондӕй уыцы цаумӕ республикӕйы национ наукон чиныгдоны байгом равдыст «Несущий свет», зӕгъгӕ. Йӕ экспозицийы скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ рауагъдонты 140 куыстӕй фылдӕр сты алыхуызон жанрты: натюрморт, пейзаж, декоративон уӕлӕмхасӕн аивад, моделон кукла. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой сфӕлдыстадон куыстуӕтты хъомылгӕнинӕгты дӕр. Ӕрбахизӕны уазджытӕн сӕ бон фенын у фӕндзай азы дӕргъы цы къамтӕ ӕмбырд кодтой, уыдон. Равдыст ахӕсдзӕн ноябры кӕронмӕ. Мне кажется, символично то, что юбилей школы празднуется в год юбилея республики. Это не просто так. И я хочу вам пожелать продолжить в том же духе, продолжать те традиции художественного мастерства, которые на протяжении многих лет складывались в нашей республике, передавать знания нашему подрастающему поколению, то, чем вы с успехом занимаетесь. Мы хотели показать нашу работу, которая на протяжении стольких лет вот нас знает вся республика, и не только республика, за пределы республики нас очень хорошо знают. Наши работы представлены в Самаре, там в коллекциях Русского музея даже у нас сертификаты есть. Ну, любят нас. И мы решили, чтобы республика тоже как бы увидела нашу работу. Терроризмы ныхмӕ егъау ахуыртӕ ацыдысты Горӕтгӕрон районы. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ хъӕд сгарыны рӕстӕг сӕмбӕлыдысты фыдгӕнджыты къордыл. Фондз адӕймаджы райдыдтой ныхмӕ лӕууын, дарддӕр та бафӕлвӕрдтой сыхаг республикӕмӕ ацӕуын. Ведомствойы тыхы структурӕйы раст архайды фӕрцы фыдгӕнджыты рцахстой. Террористон акт бауромыны фӕдыл сӕрмагонд хӕстӕ абоны хӕстгонд ӕрцыдысты Кировы районы дӕр. Уый уыд ведомствоты хсӕн ахуырты дыккаг ӕмӕ кӕронбӕттӕн бон. Ӕдасдзинады федералон службӕ, мидхъуыддӕгты министрад, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы гварди, Слестгӕнӕн комитеты тыхтӕ ахӕм хуызы ӕрӕмбырд вӕййынц афӕдз иу хатт. Абон ахсджиаг у архайд хуыздӕр кӕнын, фӕнысан кодтой архайджытӕ. Приняли участие в межведомственных антитеррористических учениях. Была поставлена задача уничтожить банк-группу. Поставленная задача была выполнена. Нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ ӕнӕнизы мӕнӕ ма стут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.